Nyob zoo nawb cov niam cov txiv los yog cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Tam sim no tuaj txog rau ntawm no, nyob rau ntawm no yog ntawm lawv lub zos Npab Xais Caj Lwm nawb, nyob rau Khej Nyas thiab na, Mws Thoj Thum. Tam sim no ncig tuaj txog rau pem pem no na, tuaj txog rau ntawm tus yawm yij lawv muab tsom li no, muab yees yees duab rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom kev hais tias kuv coj nej cov niam cov txiv los yog tsoom me phooj ywg sawv daws, es nej ho nrog kuv rub siab ntev nrog kuv saib thiab kuv coj nej tuaj saib lawv tej liaj tej teb los yog saib lawv tej zej tej zos. Lawv cov nyob rau qhov no, lub zos no lawv kuj hu ua Npab Xais Caj Lwm no na, cov phooj ywg. Puav leej yog nkag rau Khej Nyas tag nrho na. Khej Nyas qhov no lub loj loj ces tuaj rau pem no lawv kuj muaj zos ua ob peb zos lawm tab sis lub loj yog Khej Nyas. Cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws, yog nej ho pom no nej raws raws kuv thiab es kuv ho yuav thaij qho me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib tau pom. Vim rau qhov lawv los nyob rau qhov no ces nws kuj muaj, kuj yog muaj Hmoob muaj Nplog muaj Pub Thawj sawv daws nyob ua ke na cov phooj ywg. Tam sim no ces cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no lawv kuj nyob sib xyaw daws tej toj roob hauv pes no kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Ces yuav muab tsom li no rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Muab hais cov niam txiv pej xeem nyob rau uas ntawm lub zos no, xuaj ntau yog ua liaj ua qos ua teb ntoo yas na. Kev noj kev haus nyob rau ntawm cov niam txiv pej xeem sawv daws no kuj zoo siab thiab lawv kuj yog muaj noj muaj haus sib hlub sib pab, vim rau qhov cov zos no yeej yog lawv puav leej yog zos los nyob tshiab xwb. Rov qab rau puag sab tim no, tej liab vog tim teb no kuj yog lawv tej teb qos ntoo los yog tej teb tshav nyuj, xuaj ntau ntau ces yog teb qos ntoo xwb na tsoom phooj ywg. Ho cov liab liab puag tim ub no los nws kuj yog teb qos ntoo thiab. Muab hais ces nyob rau teb chaws no lawv cog qos ntoo ntau tshaj plaws na. Ho cov nplooj daj daj tom no ces yog ntoo roj ntoo yas. Lawv kuj cog tau maj mib os, nyuag txiv hmab txiv ntoo, txiv maj kham, khoom noj khoom haus. Lawv kuj yog ua tau vaj tau tsev, kuj cog tau tej mas kab thas, cog tau tej me xyoob qab zib los yog mas muab, los yog txiv cuab thoj, los yog uas txiv maj mib los yog peb Hmoob hu tias, xyov peb Hmoob Nplog twb paub tsis tshua meej tab sis hnov lawv cov Hmoob Nyab Laj mas lawv kuj hais tias txiv puv luj ntoo, yog muab hais tiag tiag los yeej yog thiab, yog yuav muab hais ces kuj yog txiv plab nyuj los yog nws zoo li ntawd. Ces lawv kuj cog tau ntau ntau yam rau ntawm tej no. Lawv kuj cog tau tej maj phaub ntau ntau kawg nkaus li. Muaj tej yim nram no tab tom tseem ua tau, npaj ua tau lub tsev no. Twb yog npaj ua ntxhij tag lawm tab sis tseem yuav tshuav qhov tsis tau vov. Dhau los rau lub hauv qab no lawv kuj ua tau lawm kawg nkaus. Cov hauv qab no kuj yog uas muab hais ces kuj yog ib co lawv haiv neeg qhob mub, tiam sis los nyob rau teb chaws no ces los nyob sib xyaw daws li na. Lawv kuj cog tau tej tsob xyoob, cov no nws kuj yog xyoob qab zib no na, cov me phooj ywg. Kuj yog los rau ntawm qhov no lawv kuj tseem muaj uas cov niam yij lawv los yog niam txiv pej xeem lawv kuj tseem muaj qaib los yog muaj npua, lawv kuj yug tau li no. Lawv kuj tseem ua vaj ua nkuaj li no, li qhov peb sawv daws tau pom no. Kuv yuav coj peb los saib rau lawv kuj ua tej txhab zoo li no nyob rau ntawm tej no. Sab tom no kuj yog cov kwv tij uas Khab Mub los yog peb hu ua Hmoob hais tias yog lawv yog haiv neeg Pub Thawj. Los rau ntawm no kuj yog yawm yij nkawd lub tsev. Lawv kuj muaj qaib muaj npua muaj os muaj puas tsav puas yam. Lawv kuj tseem nyob li no. Kav liam, kav liam, tuaj es tseem rau kuv thiab. Ua kuv zoo kawg nkaus li na. Ntawm tej no lawv kuj cog tau nyuag ub nyuag no los yog lawv kuj, tej niam txiv pej xeem lawv kuj nyob rau hauv no kuj nyob li no thiab. Sab tom no lawv kuj cog tau txiv maj kab tham, nws kuj zoo ib yam li no. Tsis hais nyob rau teb chaws chaw qis no yog cog tsis tau xwb na, cog tau mas kuj txiv kuj loj thiab txiv thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Tab tom uas cog tau cov txiv qaum zoo nkauj li no. No nws kuj yog lawv uas khawb thiab zos cov khawb kuj yog tsag siab kawg nkaus li na. Kuv yuav coj peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nce qhov no puag saud tuaj saud saib ib me pliag nawb. Nce toj kawg nkaus li na. Tuaj nto kiag puag saum lawv cov teb qos no. Lawv kuj muaj lub aj dej loj nyob rau ntawm no na. Qhov no rau puag pem no nws kuj yog zoo kawg nkaus li na, ib tsoom phooj ywg. Es thov zam txim thiab, yeej xav tsom teb tsom chaw rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke na. Tej no kuv yuav muab tsom rau sab pem toj no rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke, vim rau qhov nyob hauv qab no lawv kuj muaj ib rooj tshoob nyob rau nram no ces lawv tso suab paj nruag nrov nroo ntws thiab na, cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces tuaj txog rau puag pem no na, lawv tej liaj tej teb nyob rau ntawm lawv lub zos no mas kuj zoo zoo nkauj kawg na. Sawv ntxov tsees huab kuj ntsauv laj los yog ntsauv roob, ua huab zij niab los yog kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li, cuag nkaus li lub caij ntuj no xwb. Tam sim no nws kuj yog lub hli no nws kuj tseem yog no kawg nkaus thiab, tiam sis cov teb chaws uas nyob rau chaw qis no ces kuj yog uas kuj yog tsaus ntuj ces kuj tseem no na, tab sis nruab hnub ces nws kuj yog sov lawm. Tam sim no ces yuav muab yees rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke li no xwb. Muab txav los rau puag tim no kuj, ua vim rau qhov tias pom tsis tshua tseeb tsis tshua zoo npaum cas ces txhais li cas los peb lam saib na. Nyob rau ntawm tej no nws kuj muaj ib co, cov no yog me nyuam khab mub los yog lawv tias haiv neeg pub thawj. Lawv kuj tuaj yos khawb, tej me nyuam yaus me no ces xeem ntawv tag lawm ces lawv kuj tuaj yos khawb thiab tuaj yos khaws tej hauv paus qos, tej co uas lawv rho tsis tseem tshuav cov ntsia rau hauv. Rov qab muab tsom nce los rau sab pem toj no ib lwm ntxiv xwb, ces lub caij lub nyoog los tshuav tsis ntau lawm ces tej zaum kuv yuav tau coj peb sawv daws mus rau lwm qhov na. Lawv kuj cog tau tej xyoob zoo nkauj no. Tam sim no kuv yuav rov qab muab tsom rau pog sab nram no rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yuav pom ua ntu zus. Cov me nyuam no tab tom lawv tseem tuaj yos xawb cov qos uas lawv rho tas lawm es tshuav cov nyob hauv. Kuv coj peb cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, peb nce toj qhov no los puag pem nyob pem saib ib nyuag vuag na. Tsam no ces kuv nce tuaj txog puag saum roob puag pem no na, rau puag pem lawv cov roob teb qos no, ces kuv ho yuav muab tsom rau peb sawv daws tau saib na. Tej roob tej hav no nyob tau zoo zoo nkauj kho siab zim xwb. Tej nram no cov niam txiv pej xeem os, tsis hais nyob rau lub zos no, qhov no rov qab tig ntshaib rau puag sab nrad na. Tam sim no lub ntuj huv si, lub ntuj kaj nrig mas pom zoo tshaj plaws li na cov niam cov txiv cov phooj ywg. Qhov no rau puag nram no ces yog puag nram lub zos loj ne. Cov pem no ces nws kuj yog luag cov zos ncau los nyob tom qab zog thiab zos me zog lawm. Tsom rov qab los rau sab nram no, muab hais tuaj txog ib zaug puag tom Khej Nyas no. Nyob rau luag lwm leej lwm qhov, nyob rau hauv luag lwm tshooj ces luag kuj pom pom lawm ntag, tab sis nyob rau ntawm kuv ces kuv nyuam qhuav tuaj tsom duab los yog tuaj thaij duab yees duab thawj zaug yog zaum no xwb. Es kuv coj peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws los saib ib qho dhau ib qho li no xwb na. Tej toj roob hauv pes, tej hauv hav kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no lawv kuj yog muaj noj muaj haus, lawv ua tej teb qos. Muab hais ces cov liab vog no ces puav leej yog lawv ua teb qos ntoo nkaus xwb na tsoom phooj ywg na. Sab no ces hu ua cov teb ntoo yas ces tsis pom kiag na tsoom phooj ywg na. Cov teb ntoo yas lawv ua rau sab puag tom no. Lawv ua rau puag sab tom uas lawv hais tias lub sab tom no ces hav Huaib Lam no na. Qhov no rau puag pem no ces yuav nce rau puag pem uas taw Phu Nas Nos. Lawv kuj yog uas los nyob tau zoo zoo nkauj na, thiab lawv tej liaj tej teb no puav leej tus xwm yeem thiab zoo tas zog. Nyob rau ntawm teb chaws uas Khej Nyas los yog lawv lub zos Xais Cab Lwm no. Cov ntawm no ces yog cov me nyuam khab mub lawv tuaj mus khawb qos. Qhov no rau puag sab tid no kuj yog zoo zoo nkauj tshaj plaws na, cov niam cov txiv. Tsawg tsawg zaus thiaj li tau ncig tuaj txog thiaj muab tsom tej nyuag roob nyuag hav no rau peb sawv daws tau saib tau pom. Tuaj txog tej roob tej hav no mas kuj yog kho siab zim xwb. Nco txog lub neej yav puag thaum ub, yog nco txog lub neej tseem nyob rau qub teb qub chaw los yog tseem xav txog lub neej puag thaum hluas tau mus ncig ntoj ncig rau ub rau no es thiaj li pom kev vam meej thiab pom teb chaws toj roob hauv pes zoo nkauj. Tsam no ces kuv coj peb cov niam cov txiv los yog cov kwv tij phooj ywg sawv daws los saib li no xwb ces tej zaum kuv yuav nqis qhov no rov qab lawm puag nram Yaj Yeej nkawd tsev ces tej zaum hnub no peb ho yuav tau rov qab mus rau Nab Thuais na ib tsoom me phooj ywg. Lam muab tsom li no rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke xwb os. Lwm zaus muaj caij nyoog peb mam li rov qab los saib dua thiab kuv yuav coj nej mus saib rau lwm qhov. Tam sim no ces ho yuav rov qab muab yees los mus rau puag sab nram no na. Tsoom ua niam ua txiv los kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov ntawm no nws kuj yog nyob rau ntawm Khej Nyas na. Phab no yuav tig rov qab los mus rau sab qab deg lawm. Puag nram no nws kuj yog sab qab deg na, rov qab rau puag tom no. Tus Nab Phwj ces sab tod lawm na. Muab tsom li no rau sawv daws saib ua ke. Vam thiab cia siab tias nyob peb tsoom ua niam ua txiv los yog ua kwv tij phooj ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lam muab tsom duab li no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Vim qhov tsis tshua muaj sij hawm thiab tsis muaj caij nyoog ces tsom me me li no xwb. Ho rov qab muab tsom rau txoj kev pem no na, ces txoj kev tuaj mus rau Khej Nyas ces nws kuj tseem yog kev av liab li no xwb. Qhov no rau puag tim na, rov qab los txog rau pem toj no, yuav coj peb sawv daws rov qab los mus ncig saib roob saib hav, saib teb chaws Khej Nyas hais tias zoo li cas na, tsoom phooj ywg na. Toj roob hauv pes kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Tus no nws kuj yog muaj tus dej loj no na. Tim no ces kuj yog koog zos nruab nrab los yog hoos hias, los yog nyob rau tim tab laj na. Ces mus rau puag nram hav no mus rau puag tod. Muab yees ib zaug ib qho me me no xwb na. Vim rau qhov yeej xav yees kom ntau tiam sis tsis muaj caij nyoog thiab tsis muaj sij hawm na. Ho los tej nras liaj no ces kuj ntsuab xiab xiab ib yam li no. Lub caij no tej niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos Khej Nyas no lawv kuj muaj nyuj muaj qoob muaj loo, muaj tsiaj muaj txhu, muaj liaj muaj teb ntau ntau kawg nkaus na. Lawv kuj muaj kev tej teb liab vog no yog lawv puav leej yog teb qos ntoo. Cov ntsuab ntsuab rov puag sab tid thiab cov muaj ntsis daj liab tsawv cov ntawd yog teb ntoo yas na. Dhau cov los rau sab nram no rau puag sab pem no, lub hav sab tom no rau puag pem ub pem mas yog lawv cov teb ntoo yas nkaus xwb na. Deb kawg nkaus na cov puag pem no na. Cov puag pem no ces yog teb ntoo yas. Teb ntoo yas nrog teb qos ua ke nraim rau hauv ntau kawg kiag na. Rov qab ncig ib zaug los nram no xwb ces kuv yuav mus lawm na. Kuv yuav coj peb rov qab mus saib dua rau lwm qhov thiab lwm thaj chaw. Tsam no rov qab ncig los txog rau puag sab nram no. rov qab muab tsom ib lwm rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke. Coj peb saib roob saib hav saib teb chaws khej nyas xwb nawb. Ncig ib lwm li no xwb. Yuav coj nej ncig saib rau ub rau no xwb los nej nrog kuv saib mus nawb. Hnub no kuv coj peb ncig saib teb saib chaw xwb. Rov qab saib los rau sab nram hav no na. Cov liaj pas tas kuv nyob rau puag tom tsom ces pom zoo li no na. Muaj nyuj twm nyob dub vog rau hauv no. Rau puag pem no tsam no huab ka zog lawm ces twb nyob ze zog rov qab rau puag pem no. Rov qab muab txav los rau sab nram no tsom dua ib zaug. Lawv lub zos Khej Nyam no yog no, Mws Nyam no ces yuav rov qab mus lawm na. Puag tim lub nruab nrab tim no yog zos Theej Xab Vaj na. Ho lub zos loj kiag lawv hu ua Khej Nyam, Mws Nyam no ces yog lub hauv ntawm no yog taj laj ces lub zos qub zos txwj zos laus nyob rau pem toj zog no, nyob rau tau ntoo ntau ntau no na, lub zos qub zos loj. Ho dhau rau puag pem hauv dej no ces kuj yog cov zos tshiab. Tsom li no xwb os cov phooj ywg. Ntawm no yog lub hav dej loj los na. Dej mas ntws tshiab si xwb. Qhov no rau puag tim no kuj yog tej teb qos na. Ntau tiag tiag lawm tej teb no. Tej tim no twb luaj tag lawm. Sab ntawm no, tej daim tim no lawv twb muab thaim tag rau thiab, thaim ces khaws xwb. Daim saum no lawv twb muab hlawv tag thiab. Coj peb los saib li no na, peb saib mam li saib txuas ntxiv mus rau lwm qhov na. Tam sim no ces ncig los txog qhov no na, ncig los txog teb chaws Paj Nyoos los. Puag nram no na. Mus rau puag tim no lawm. Muab tsom li no rau peb sawv daws saib xwb. Qhov no yog nkag kiag rau pem peb Mws Nyam, Khej Nyam. Lub hav no ces mus rau puag nram thaj thum lawm na. Qhov no mus rau puag nram thaj thum lawm. Muab yees duab li rau peb saib xwb. Ces qhov no rov qab rau puag pem Khej Nyam. Ho tej no kuj yog tib tiaj taub lwj kos xwb na. Saib li no xwb os. cov me phooj ywg zoo. Tej kwv tij mab suav nyob rau ntawm Paj Nyoos no, lawv cov pob kws na zoo ntsuab xiab li no. Ntuj, ib xyoos mas dhau lawm zuj zus. Sab puag tim no kuj yog kev loj lawm. Lawv tej liaj tej teb tej pob kws zoo zoo nkauj. Los saib ib me pliag na, coj peb los saib ib pliag xwb mam li mus na. Cov no kuj yog paj, kuj zoo nkauj kawg nkaus na, lawv kuj ua ntau kawg na tej pob kws. Nyob rau tiaj nrag los yog chaw qis ntawm lawv lub zos no, lawv kuj ua tau tej pob lwm pob kws los yog txhiaj laj txhiaj xwm zoo zoo li no na. Cov no lawv twb yog ua liaj dhau lawm, ces lawv ho rov qab tig muab ua pob kws ces tam sim no cov pob kws twb luaj li no lawm. Sab pem toj pem lawv kuj muab cog taum na, cog taum daj, ho peb Hmoob hais tias taum pov. Tej puag sab tim no tej teb muaj tej daim lawv twb kuj khawb qos ntoo tag lawm, muaj tej daim twb hlawv tag lawm thiab, twb ho cog lawm thiab. Muab hais, cov nyob rau chaw qis no yog yuav muab hais rau cov qos ntoo no kuj yog tsis tshua muaj caij pes tsawg na. Nyob ntawm yus maj yeej xwb, yog lawv cov niam txiv pej xeem tus twg yog lawv maj yeej ces lawv cog ua ntej lawm. Yog tias tus twg maj tsis tau yeej los yog tsis tha khawb tsis yeej ces yuav tau cog lig. Ces muab hais rau cov niam txiv pej xeem uas lawv nyob rau tej zos no mas lawv kuj cog tej caij qoob caij loo no, lawv kuj yuav muab hais ces lawv kuj cog tsis muaj caij tsis muaj phaum li na. Nyob ntawm koj qhov av zoo ces koj cog thaum twg los yeej tau noj. Cov ntsuab ntsuab puag sab tid los yeej yog pob kws, muaj ib co tseem yog nplej thiab. Los rau lawv cov paj no kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Mus rau qab qhov no los puag nram lawm. Qhov no ces tham mas thiaj tham thiab tsis tau muab piav kom tseeb tseeb meej. Ntawm no na, tog mus rau sab nram no yog sab qab deg lawm na, ces mus rau Paj Xas Npus Lib Qas Xais lawm na, yuav mus rau Vias Cas lawm. Qhov no nws ho yuav rov qab muab tsom los no rov qab rau pem na. Txoj kev loj mus Xiav Khuam ces nws nyob sab tid xwb na. Ces mus qhov no taug lub hav no rau puag pem no ces yog mus rau puag pem uas Thoj Thum lawm, pais rau Thoj Thum Thoj Vias ntawd lawm na. Phooj ywg sawv daws, muab yees yees li no xwb os. Kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv lam los yees ib nyuag qhov ib nyuag pliag rau peb sawv daws tau saib xwb. Vam hais tias nej yuav caum caum kuv qab thiab kuv yuav coj nej mus saib rau lwm qhov ntxiv txuas ntxiv mus na. Qhov no ces kuv coj peb los saib li no lawm xwb, mam saib txuas ntxiv mus rau lwm qhov dua. Tam sim no ces txog ntawm Thoj Thum, yog Thav Xim na cov phooj ywg na. Nqis kiag rau hauv no ces kev mus Thav Xim. No ces mus rau Npaus Lis Khas Xais mus rau Vias Cas lawm na. Ntawm no yog Tham Xim na. Rov qab coj nej los saib dua ib zaug ntawm Tham Xim no. Ua ntej thaum los txog rau ntawm no, thov coj caw peb tsoom niam ua txiv los kwv tij neej tsa sawv daws phooj ywg txhua leej txhua tus, peb los saib ib me pliag ntawm no. Kuv yuav los muab yees ib nyuag qhov duab rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke. Thaj chaw ntawm no nws yog nyob rau ntawm Tham Xim na. Tab sis qhov uas lub zos los yog Tham Xim ces nws ploj rau hauv no lawm. Tuaj txog tej teb chaws no kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Nyob rau puag tom lub zos tom no, nws kuj muaj lub hav pais rau sab nraud lawm thiab. Txav los nram hav no thiab thiaj li pom zoo zog. Qhov no rau puag tim cov tsev liab liab tid los yog cov tsheb khiav puag tim ub tid. Txoj kev ib txoj ncaim tid mus rau sab Moos Maub lawm, ho ib txoj ho ncaim los rau nram qhov ploj no mus rau sab Las Txaus, los sab Naj Yab ntawd lawm thiab. Ho rov qab los rau sab pem toj no, ces nws kuj yog los mus rau sab puag pem, yuav mus rau Thoj Thum lawm. Lub zos pom dawb vog puag pem no lawv hu ua lub zos Paj Nyoos. Puag pem qhov ncho ncho pa dawb paug pem no kuj yog kev ncaim mus rau teb chaws Khej Nyas. Zaj ntawm no kuj yog toj roob hauv pes zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kuj muab yees me ntsis li no rau peb tsoom ua niam ua txiv los yog ua kwv tij sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke xwb. Qhov no rau puag tid ces rau ntaiv puag tim ub lawm na. Muab yees li no, txawm tsis tau txawj tham ib qhov kom zoo mloog los thov zam lub txim pub na. Vim rau yog tej toj roob hauv pes kuj zoo nkauj ces los txog ces thiaj li muab yees ib qho me ntsis rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub niaj lub xyoo dhau mus lawm tiag tiag na tsoom phooj ywg. Tso mus tso los qhov qub xwb los thov zam lub txim dawb. Muab pem no txav los ib zaug saib dua na ces kuv yuav Deb kawg nkaus li na. Saib li no xwb na. Ncig saib roob saib hav saib teb chaws xwb. Tam sim no ces tej paj dawb zoo li no tag lawm na. Yuav mus qhov no rov qab lawm pem na. Lam ncig toj saib toj roob hauv pes teb chaws no xwb. Tuaj txog rau ntawm no. Tuaj txog ib zaug ces yuav tau muab yees rau peb sawv daws saib ua ke na. Rau puag nram no lawm.